Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim seidoh ahile, mi tamtah in angainom ding tahsan umin, Lalngamlou i ki friendship jin kiti thusim na seidoh ahin, Brother Ngamtinthang Tuboi na sut ahi. Thusim seina sung uva seikhel bolkhel maithei ahin, hijongle apat a pat lunglut a ngai din kahin tem uve. Thusim ana ngai pan taute. Mi khat nalungset le seipeh hetsah in, nalungthim natsah hih in, seidoh louvin um inlang hile chun, hichu nang dia natna lentah, cancer banga hung chalchal a, nahinkho sunga jan dammo hel a pohgih pen a hung pang ding ahi. Vaboi toh kei hi kaneo lhon a pat hung kivop, veng khat a ana chengkhom hung khanglei in kahi lhonin. Aman class 8 asim a bou veng chom a ana kichon ahiuvin. Aman jong loi phatah in eihin nei in. Ken jong kaloi phapem in kana gel in. Keini kakivop ji lhon teng, koima dang jong ngaicha lou khom in kaum ji lhonin. Keini kingaidan chu ka insung mite ho ana lungdong jiuvin. Aman jong kei eihetthem, ken jong ama kahetthem jin. Keini kah a loi le pai hinan, ima kaki-impeh to lhon pon. Ama min, min ahin jol jongle, kei koma asei jin, ken jong kadei kavet nom um jongle ama kom bou a kaseipeh jin. Kaumkhom ji lhon teng kipasal sah tah a kaum ji a thusei ho jong labeh louva kaum le, aman la alunghanpi ji lheh in, hiti chun class 10 exam pehna ding lha thum bou avat a, subject kalhahsam jepna ho tuition kala khom ji lhonin, nikhat nidan thum donin mangmang tia Vaboi jin tuition che dia eihin kou pan. Kei jong kijahmo sah tah a ka room a kaum thim peh le, ahung lut in, "Ei, Thanglenmang, vel chujat nakikou va, um ngai vu lou nabah ham? Hungin che tahite, jou le igei ding ahi," ahin tin. Donbut louva kaum thim pet le, "Ipi nati ham? Nadam lou ham?" tin ahin don. "Vaboi, tuni nang nachangin chen, kei hung da tange, kangap hih e," kati le, "Nang nahung lou ding le kei jong kache lou ding ahi," ati phat in, nop le dam louvin kakigongdoh in kache lhon tan ahi. Kahung kikhen uvin lampi kahin jotna hon a ice cream ana joh uvin. "Mang, ice cream nepa hite," tin ka wallet kakipoh lou jeh in, "Sum kahin pu hih e, che pai tahite," kati le, "Ken kapu nai," atin. Khat khat kahin kilah lhonin lampi a ache toh aneh kahin kop lhon le, ken kinepa nailou ahin, ahin kineh chaidoh phat in, kei a ahin thumin, kadu be lou ahi vangin kaki-engsah in, "Thingnei vah, nachoh ahi mana thuneina jouse kipedoh a nahi lou pi, ipi lom lom tia tuni chu lop ding nahi ham?" tin kei a chu kapeh le ahung kiphat lamin, "Phanante, na it dan le nathusei dan chu kine jongle akidampi kai poi," ahin tin, ngada kit tan. Ale chomkhat neichoipi o, kakengkoh khau hin kikhi ta dinge tia kapeh le, "Nangpa hi o," tin akilah tan. In kahung lhun lhon phat in ama jong ache tan, kei jong chomkhat jouvin bu kanen, kapindan sunga kalut lekha kasim tan. Jingkah nilhah tuition kache jin, sun le adang ho kasim jin. Hitia phat le ni achal jing lai hin exam jong ahung kichai tan. Exam a dia lekha kasim chu iti hitam? Kalim ana kikhel doh in, exam hung kichai phat in, kei jong jingkah bu neh achai le ka imu jin. Kahung khahdoh le bol ding hetlou manin, novel kasim jin, nilhah lang le bol kaga kichep ji ahin. Nilhah khat bu neh achai bol ding hetlou manin, magazine khat kasim le, call ahungin, company ho hinte tin kasim kalunglut toh ahile kala pon. Kasim bep kasim. Call ahung kit phat in, chevang company a kon ahipoi tin kaga ve le Vaboi ahi. Kaga la le, "Thanglenmang, kiboisah val hih ta. Avel vel a call teitei nangai ham?" ati. "Ipi thu ham Vaboi?" tia kamdam sela kahou le, "John chi, mi alunghan le anem chet jing le, in ahung o. Kachanga kaum ji le anop hih e," tin. "Ve nahite," kati le, "Nahung ding ahi, nahung lou le," atin. "Kahung lou le ahung lou kahi jeng chu la," tia kasei chai masangin athatdoh tan. Kei jong ajinga kigel khoh tah a kaga che le, TV ana ven, alunglut dan chu ve jong eive pon, hung touvin cha jong ti louvin, kei jong kaga tou tan, akoma vel la a, aneh anom neh thei, thermoflask a cha omsa abon a, akhut a alah aphah na ding, cheh in table chunga aban neichan agol in. Ipi tia vet ham kati le, disc cover eihin pen kavet le, Autumn in My Heart, Korea serial ahin. Ama alunglut val jeh in ken jong kakithopin athei pen tin, lunglut tah a 30 minutes kavet le, slow a akoi ham, a slow mong mong ham, angan thei dan dan chu akichai thei pon, che dia kasei le remote alan ahom tho dan dan chu pause abol in eikihoupin. Changa kavet le anop lou jeh a nang toh vekhom hite tia kahin kou nahi atin. Thingnei vah, mi jong houpi nom lou a ipi jong kibol bol te ham kati le, subtitle toh ivet tha akisim ji le kidonbut man lou ahi tin, a serial vet thusim dan chu kavet nom a kavetpi nadin ahin seijin. Asei chai avet ban a play chu khoiva kibeng lha bang tan. Ken jong min sei ta lom lom a, pakeng lam hile kithah pat kit inge tin kavet kit le, angai kahi kit phat in ka phone kalah doh, kakichip chip le ka imut ahung suh in, bench khat a kaga imun, kahung khah vah boi kaga vet le, achat jong achat hi in, katho doh phatea kavet le, athi toh, alhi toh, anap toh akai lha jeng in, thingnei vah, ipi nati ham, tia kadoh le, song toh kihou kabang jeng in, aumdan chu nungah nu le gollhangpa kikhen ham ana hi hi chu, aman ana pohna ten dan ahin. Che tange tia kahung doh le, Mang, nache kah in, cha neihin ompeh o tin, nop le da kibang in cha kaga ompeh in. Ama cha ga ompeh a che kabang in, a serial vet toh ahin kivet chai soh hitam. Sun khat in ahung in, ken jong Saving Private Ryan kana vet pet, akipat akipat til ahung toh in. Chomkhat kavet khom lhon le, akichat toh atijat toh, kanunga akisel in abang le, aki-imchah kheh jin kavet le kanui jong ajan. Ka movie sangin ama umchan joh kale vet nom joh in. Chuin ken jong ka laptop ka off doh in ahile, bazar a kavon gacho hite ati. Kaga che lhon, von adei nga ham alhen doh, aga kite jin, ahung phat le, phanam hoinam tin eidong jin. Henge, aphanai ahoi je tia kasei jongle, kajou kasei dan in agel in. Idoh lou le la nom thei kit lou. Vahboi hi eimi numei dia sangthou ga pasit set, a hanger kitoh ahi jeh in, akivon jouse kilompi jeng ahin. Kahin choh chai lhon in, nanga di T-shirt khat nachohpeh inge atin. Kanei nai phanante tia kasei, kakinil nil lhon le, ahung alunghan mosah doh phat nin, avom khat kaven, hiche kadei e kati le, alah tha phei phei jin. Von kachoh chai lhon, kahung kile lhon le, park a toupa hite tin kahung toupa lhon in, kahung kile doh lhon. Keiho in nai jo ahi jeh in, kaga thah in, kahung kile bu neh chai jin, kalal thim ham kakichol tan. Chomlou kah in result jong ahung out tan. Result kakivet lhon le, kani lhon in first a kahung lhon in. College kaina di kasei lhon le, kadei dan lhon achom cheh ahitan. Ajonan kasei lou pen lhon a admission kaga kibol lhon in, chulai a chun kai din kakigol lhon tan. Ka subject lah lhon jong akibang kit in, phat chomkhat jouvin college kai phat jong ahung hitan ahi. Akipat nia kaga che lhon le mi jong ana tam thim lheh in, mi jouse chu som hin jou thah ngen akihi jeh in, akham kham in kiletsah a ana kidim lha jeng in. College jong ahung kikai jing tauvin, Vahboi jong boina jeh in class ni nga lang ahung thei tapon. Ahung nin English class pen in kaga vet chu kaden, kadongmanu hile tin kagel in, jachatna le kiphatlamnan kadim in, ajo le kei bangin ana gel da kha le, loi le pai hina jong mang intin, hinte tin, kalunga bou kagel kit ta. Class kikhen in lang kahung lhon le, kahung louna sunga notes ho hung kilah pange tin ahung in, kapeh le kakipah e tin ache pai tan. Phat le ni ana che jing in, keini bou college a kakivop ji lhon jeh in, min akidei ahisah lhon jeh in, koiman aha houpi be ji pon, 12 jong kahin chai lhon tan, graduate sim di kahi lhon in. Ken jong Vahboi toh kisim khom khom le, kiha ngai cheh intin, keini golcha hina jong boi khante tin, achom chom a sim di kati le, ama jong ahung nom in, college jong changin kache pan tan, ama jaolouvin kamong hih in, ka hinkho man dan jong asukha lheh tan. Achom choma kakai lhon a pat, a in uva igache ham, ama ahung ji tilouvin kakimu kha beh ji lhon tapon. Aman jong a college kaina loi le gol thah anei tan, kei vang koima loi le gol jong kanei hih in. Hitichun changin bou kalha jin. Hitia lungnom mo tah in hinkho kaman lai hin, Saturday off nikhat ahungin, Mang, kigong o, kadongmapa toh tuni kakimuto ding ahi, tin ahung sei tan. Da di jong ahithei pon. Ajeh chu high school kana sim lai lhon a dongma nei masasan akimuto ni lhon le akilhonpi teitei ding ahi ti ana hi in, kitepna kana bol lhon chu kakisih lheh jengin, thanom lou tah in kakigongin, ahivang kathasetna chu Vahboi mun kamel a kakilahsah pon. Kahung doh lhon, amun kagalhun lhon le, adongmapa aning langkhat a ana ngah in, keini kaga kilhon lut lhon ahin mumun, amaiso dan akikhel pai jingin, Vahboi jin ikihettohsah lhonin, amani kaloi ngaipen Mamang ahin, ama ahile Lalboi ahi e, tin kaneo lhon a pat a hung kivop lhon kahi lhonin, kana kitepna lhon chu dongma nei masasan adongmapa adongmanu koma pui ding ti ahi, tin adongmapa aseipeh le ahung mailhei doh tan. Amani akijotdoh pai lhonin, bol ding hetlou manin sunflower alen te khat kaga kichoh in, aneh toh miho umchan kaven le tan, sunflower jong kichai doh ta. Ka phone kalahdoh, Facebook kalut le kakhopdoh kit tan. Dalhah ding la hitheilou, kamoh nga tho jeng le ahung lhon tan, adongmapan, nahung tha inge atile, Mamang toh kilhon tange tile, ama jong ache tan. Kahung kilhon phei lhon le, Vahboi in, Mangpha, Mang, pha nasa em? Ka college kaikhompi ho ahi, tin eihin dong. Von ho, gari ho banga kive theilou hija, pha nave ta, tia kasei le, amu eihin soiden sah in, nang dongma nanei phat le ve nahite, kahung ding ahin, tin athipbeh tan. Ikihe khalou ahi jeh a kasei ahi e, nangai ma le ngaidam, hung ice cream nepa hite, tia kache lhon le, chapang ho bangin alhengin aboi den tan. Ajopa jong ahung khopdoh tan. Vahboi kavet le alunglut dan chu ama umchan kaven. O, kei dongma hile, tin kagelin, aman la eihepha pon, tin tia kavet vet le, ahin lhen chai jin, ken jong Vahboi nalhen dan chu adukan jong chohsah ding neigon ham katile, dukan neipa jong ahung mo nuidoh in, chuti chan alhen vangin khat khat kahin kichoh lhonin kahung lhon tan. Ni le lha ana chal jingin, hiche lai chun nilhah khat WhatsApp message eihin thot in, kei lah lekha kasim message type kibol nom mong mong lou ahin thot jing phat in, ken jong kakol in, Lhingnei, ibola message mi athot na nathot ham? Ken itia message atype tho e ti nahet kha em, katile, Thanglenmang, nang pai kho hita, nahiti peh le dongma kimu jou hi ve ta chun, min nahoupi jongle kiletsah ahin, ipi nabol ham tia kadoh le ima kabol poi, kamu mum, nang message eihin thot le la lunghang pei ta, ati. O, ima nabol nabol lou jeh a time pass neihin bol den dan chu la. Exam nai ta chu lekha kisim ta, phone kichip chip ngai ham? Ole nangho a exam umlou ding ham? Keiho a nai tan lekha kasim ding, tin kakoi tan. Chomkhat jouvin message eihin thot kit in, kihisah, nei jong neihoupi nom lou, tin ken jong limsah louvin lekha kasim ding bep kasim le, suboi teitei agot ham, ahin miss call jingin, ken jong ka off doh tan. Exam kahin chai uvin bol ding umlou phat suhmang sangin, tin computer course khat kaga jaovin, aman jong alah nomin kei lah ana ahung lan. Ama ahung apat duhdah in kajao kha ji pon, nop le dam louvin eivapipi jin. Aman dongma anei apat a kidalse ding hi ama toh kigamlat ding kati vang ahithei chom pon. Ajole adongmapan ana gelkhel kha le, amani kah a boina hi bep inte tia kagel ahin. Hinlah computer class chu keini kihavop chehna joh ahung hidoh kit tan. Hitia kakivop ji lhon chu kalungsetna asang cheh jo tan, kalungin athoh lal lheh in, ama hetlouvin aguh in kagimpi lheh tan. Aman vang hepha louvin, mongsel in hinkho amangin ama nopsah dan chu kamoh vet tho ji tan. Ama koma kipah tah mel a kaum vang, kalungsung akapsa ahi ji tan. Ajo khat le, kangaina ho hi hin hedoh le keini Ka a boina um intin, eivetda lonte tin, tijat nan kadim jin. Iti kakidalse vang, loi le gol le pai hina jal chun, vot thinlhah lal bang changin ahah jin. Lungsunga pohgih tah khat kipo chu, natoh kitong henlang, lungna vah thet in kium le nop jon tin, computer class jong kahin la chai tauvin. Certificate eipeh u chu alah lo pen dan hin tin, imacha hetbe nan apang tapon. Sorry, sorry. College jong kahung kai pan kit tauvin, keini jong kaha kimu kha lhon tapon, hitia hinkho kaman jing lai hin, sun khat in a kaum le ka phone ahung kithing in, kaga vet le Vahboi ahin, ahung kap in, ken jong serial navet kit hitam, naka gin dan chu tia kaga sei le, ahi e, hung o, in a kadongma pan eikhen tai atin, alungnop lou ahi kahet phat in kaga che, kalut le, mai mun den ana touvin. Lhase le pona tah in ka college uva nungah khat toh akidei lhon, ken kihe phalou tunia chu kahetdoh le, eikhen akitoh chan e tin amitlhi ahung doh pan kit tan. Ken jong kapohnat pi lheh in amitlhi katheh hul pin. Kisei sei le apohnat cheh cheh dia hi jeh chun, TV vete tin serial ho khat kalhan, kavetpi le, ahung lunglut phat in aheimil doh tan. Serial a pasal pan numeinu ahin khen, ahung hin ama jong ahung kithah pat kit tan. Chutia kavet vet lhon le nilhah lang ahi phat in, che tange tia kahung kipat doh le, kakipah e, neihung lungmon, atin. Nilhah ka imut ding kon hin ken jong adongma pa toh akikhen lhon pet pet na jol ding tin kagel in, jachatna le ajo le, loi le pai hina boi khante tin kasei ngam kit tapon. Hetman louvin graduation jong kahin jou lhon tan, aban gampam sim ding kagel lha tan. Vahboi jong kaseipeh pon, aman jong ka graduation day niu le, hung o tin eihin temin. Keiho a jong kaman diu ahi vanga amaho lang joh a kaga che le, nahung kakipah e, kaloi phapen nang nahi ahin tin. Ken jong sei jing ding tam katin, aman kei gel banga eigel eimu lou jeh in kasei ngam kit pon. Kei jong thainia kapotdoh ding ahi phat in, kaga kol in kaseipeh le, in a ahung in, ibola neiseipeh lou ham, ken loi phatah a kagel vang nangin neigel lou dan ahi tin akilhaset phat in, ken jong nang gel bang chu ahi hih e, seipeh ding kati le kasei ngam lou ahi, ajeh chu nang kasuh lungnom mo nom lou joh ajeh ahi, kati le, chomkhat atouvin lungnom mo tah in apotdoh tan. Ken jong kajui in, in chan kihou lou hel in kaga thah, kahung kile tan. Kache dingin jingkah katho masangin ahungin, nache nadi phat hi vah ding tai, nakigo chai nailou ham, atin chomkhat jouvin kapan gari ahin toldoh in, aman jong kahung ding atin ahung tou tan. Lamlhung keijin kakihou, akihou to louvin kaum lhon in, aman loi le gol banga eigel a lunghel hi ding ahin, kei vang seidoh ngam lou ama lungsetna kanei jeh in sei ding kahet lou joh ahin. Tuinung in asam ahin semdoh a, ngui chet a aum chu kalungse kavet nom lheh jengin, hitia chomkhat kana vet den kah chun airport kalhung tauvin. Kalut phat ahi phat in ka bag ho kakilah in kache pai jeng le, Vahboi jin mang, ana damsel to, nache nahung vang phat lang hung lolhing tan atin. Ken jong kaga nung vet in, nang jong tin kalut tan. Kaumna mun kalhun nini ham jouvin, sim ni kakithah lah in ka WhatsApp number kakhel pai jin, Facebook jong ka deactivate in, min chom beh khat in kahong in privacy setting kalut in, ka profile koiman avet theina lou din kakoi tan. Hiche ho kabol lona pen hi Vahboi kahin lungset, kahin ngai cheh cheh phat a, ama kona kikangse ding kati ahin, kihou hou hen lang ajo le het lou kah in ilungset ingaina ho kiseidoh le, aman akumkhua eivet da din, keini golcha kikah boina bep hinte tia, keini kah a kihetthem tona um sotna pen ding tia kagel ahin. Mun choma kium ahi phat in hindan jong akikhel jep tan. College kei jong loi le gol inei lou jeh in anop jou tapon khatvei kasim kakhel in kanu kakol le Vahboi jin, na number ahung kila e, khatvei beh kol in atin chomkhat kakihou jou lhon in kakoi lhon tan. Aumdan chu kapot a pat kol lou, message jong thot lou, Facebook kisan ka deactivate phat a chu lungdong khon te ana hi dan ahin. Message khat ham, ni ham ahin thot kamun, ka reply ding ahin. Hapta ni val jouva, kanu ka call a kakihou lhon le, naloinu khatvei ni chun ahungin, Mamang number ka call jongle off akiti jin, ka message jongle a deliver khapon. Nahin call phat le eihin call dingin ana seipeh teitei jin atin. Kanun jong houpi tangem, ibola naloi khat lunggim tah a na umsah ham. Ken jong henge tin kakoi tan. Kanu vang chun loi le gol meimei a kakivop ahisah jeh a asei hin tin. Akei chuti kana hilou jeh a ka call ngam lou ahin. Khonung kisan a jachatna kibol doh khante tia. Vahboi jong call chom louvin ka um in, amel kamu lou, a-o kajah lou phat in kangaina ho jong ahung ol jep tan, mil ni vang aum thei nai hih in. Hetman louvin kum ni ana che tan, master exam kachai jin result nga toh gom in competitive a din coaching kalan. Master result jong first in kahung in hitia coaching la a kaboi kah lah in November ana hitan. Nilhah khat kanu ka call kakihou lhon le, Mangboi, naloinun December 20 le ji anei ding tai. Nahin call le la na call doh jou lou jeh in, kei koma ahung in eina seipeh teitei jin tin ahung sei je tia kanun ahin sei kajah a chun kalung avaidoh louvin, kei jong sei ding tomo man in henge, hin ve nange, coaching jong kichai nailou tia kasei le, mi naloi khat hijeh a nachunga lhasetsah hih in atin. Kakoi lhon, kei jong bu kaneh chai jin, ima bol ding jong kalung in aumpon, lupna kakijam Vahboi, kangai kadeina ho kei a hile tia kagelna ho jouse chu tu phung dang changa mol ding ahitai. Kei kamol jeh ham ole, pahkhom lou dia loi le gol a bou dia Pathen in eina gon joh ahidem, tin kana kivop lai lhon ho kagel gel na in, bu a la khong tan imu louvin kathoudoh pai tan. Che kajah doh a pat chun kalunggel kichol ti anei tapon, phat le ni achal chal in, kei jong kanu koma kive nante tia kasei vang che lou ding chu nom kasa deh pon. Ken jong ticket 19 December a din kakilah vangin ka insung mite jong kahetsah pon. Phat ahung nai chan in kadip achah cheh cheh jeng in. Nikho lhakho ho tuhtangna tha kinei henlang, kituhtang le kanom lheh jeng in. Phat ahung lhung phat in kei jong kapon vai kakigon in coaching kila akichai nailou vang chun nungche lou din kakigel in inlang kahin jon tan. Lhunvah ding kanop lou jeh in kapot mun khat a kakoi jin chomkhat kagavah len, khothim ding kon in in kahin jon in, in kagalut le ka insung miten mithah a kalhung bangin eimo vet tho uvin, kache ding jong kana seipeh lou jeh a chu lungdong u dan hintin. Ken jong kathil ho kagakikoi lun in, kakisutheng bu ho kaneh chai uvin, kihou man louvin lupna lang kalut pai le, alal hinte tin ima asei pouvin. Alangkhat a ei chu la lungsung thimpi bang jing jing. Tujan kho hung vah tale, kalungset kadei pen Vahboi phung dang changa che ding ahitan. Kalungsung akah dan chu chapang kho helou kan kikap le, lunggel jong ol chom intin, nidan jong che chan chu kei din achal dehset in jan khovah in imu louvin kaum tan ahi. Jingkah in kanu ahung in, thoudoh in lang kisutheng in lang, kigon naloinu kin a iche diu ahi tin. Ken jong kilepna ding kahet lou man in, heno kadammo kigot thim ham, katahsa nom ahi kati le, thoudoh in lang lou nen nahung lou le mi naloi khat hintin, nahung potdoh ahitan, nahung teitei ding tin apot tan. Bu neh chai jin amaho sese kigong chai uvin, nang ana che uvin, kei hung ol hung nange tin kasol tan. Sun nidan 11 lang ahung hin, ipi hile kakiche tante tin kahung kigodoh, kagache mipi thanop kipa le kei hin dan chu akitoh thei hih beh jeng in. Kagalut le mi atou ding phat in kei jong anung langa ong lai khat a kagatou in, mi umchan ho chu kave le tan. Vahboi jong mipi ho avet le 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 le, eihin mu mun kiheidoh louvin chomkhat eiven akihei mang tan. Kin kichai jin Vahboi ahung in, Mang, nalunghang ham? E, kati, nahung ham? Ti dan hi. Neihung lhahpeh jeh in kakipah e, kei chun la nahung lou ding ham tia kagel ahin. Kadam hi a hung lou ding kati ahin, ajole nummosah kha nate tia kahung ahi kati le, hung o stage langa achaina din, team khat kila hite tin, kagache kahung kilah lhon. Mi kipa thanop nia eima mun sesa um di chu anop hih in. Hithei himon kaga nuijin. Aboi jeh in kahung doh. Ka gari kan start in lang lampia kahung chu kana vajina lhona kalung mit in ahung langin. Hitia lungmong tah a kahung le, lam kikah khat a gari khat hatthim a hung kitol lhon. Horn ahin meh, kei jong kahung kingin katol ve le, amaho toh kakitato di ahi phat in, amaho peldoh di tia ka gari kahei le, katuh jou tapon, ka accident in vangphatpi in kaha tol lou jeh in, kakiha suhkhah pon. Gari ima tilou jeh in, kahin kitol a, kahung in a kakisuhkhah na ho, kana suhtheng le, kanun eihung mudoh in clinic a che di, atin, kadah le, eitompi in kei jong bol di hetlou man in, Vaboi in ama na vet ji Korean serial ho khat ama geldoh nan kaven, ama umlou phat ham, iti ham, ken jong kan mo vet nom doh in, ama jeh a ham le kahepon. Hitia phat na che jing lai hin, kei jong natoh kahin nei tan. Katoh khompi Kimboi toh kahin toh khom lhon le numei toh kivop jingsa kana hi jeh in, chomlou kah in nei ngaidoh in, ken vang loi le gol maimai a kakivoppi jin, aumchan dan ho kadei nan, Vaboi mi anga chulsa ahi vang kamil thei pon, kei din seidoh theilou lungsetna um jing nalai jin. Vaboi jong mun chom langa ji neidoh ahi phat in, athu kaja kha tapon, a insung mite gadoh dila kadong nom kit pon. Hitia natohna kaboi jing lai jin, nikhat meeting pet hin number kihelou khat a kon call ahung jingin, ken jong meeting pet ahi toh number kihelou tin donse louvin silent in kakoi jin. Meeting kichai jin ka phone kalah lou, kaga vet le, miss call 20 lang ana um in, koi ham tin kale call le, ahin lah lah in ahung lunghang pai jin, ipi tia chujat vei nahin ki call a nalah lou ham, tin ahung lunghang in. Ken jong meeting kanei jeh uva ka pick thei lou ahi, ipi thu kho um a koi nahi ham, ti kadoh le, Vaboi loinu kahi. Ajo kan call chu ima dang ahipon, tuni chun Vaboi in eidalha tauve. Hichu kahin hetsah nom jeh a kahin call ahi, tin akoi pai tan ahi. Hiche thu asei kaja ja chun, kei in eisei kha kabang jengin, kadin kisan a konin jong kading jou tapon, kakoma touna um a katouvin kamitlhi amoh lon jengin, Kimboi in kaumchan chu eihin mudoh in, Mang, ipi nati ham, atin donbut louva kaum le, eihin dong kit in, in langa boina um ham, ipi ti ham seilouva nachuti um le, iti kihe ding ham, tin eihin dong kit in, kaneo a pat kahin kivoppi jing, kaloi ngeitah a Vaboi in eidalha tai, tin ima dang jong seibe theilouvin kaum le, kaloi ngeitah ahi natin, ibola chulai a chu numei banga lhisoh u nahim, tin ahin seijin, kei jong che dia kahung dindoh le, kakhup akithingin, kaumchan dan chu kachanga che le, boi khante tin, hungin kei gari a keitoh kilhon hite, che hite, tin kakipatdoh lhon in, aloinu kaga call in, hoilai hospital ham, tia kadoh le, inlang jon din kakipatdoh tauve, tin inlang joh hin jon tan atin, lamlhungin kamit chu meibol kai abang jengin, kho jong kamuchen thei hih in, Kimboi in jong seidi lhep ji dan ahetlou jeh in eimoh vet tho tan. Kagalhun u le Vaboi lungdamsa chu jinga koidoh ding ati jeh uvin, insunga atoupi uvin, kei jong imacha seilouvin along koma kagatouvin, amel kaven, ama hitia aji le alai gilga insung mite adalhah a, achaten heno ti ding neilouva aum sangin, kei joh in kakhel thei hitave le, tin agel toh kanuh bing lha jengin, Kimboi ahungin, Mang, hitia lungnopmo tah, mitlhi longa naum chu natahsan adoulal ding, pa koma choldo dia che ahitai, tin gelin, hungin bu neh ding ti tauve, che hite, tin dadila aman koima ahet kha umlou, keitoh kihetna jal a hung ahi jeh in, kachepin bu kong ni kagalan, ama khat kapen, ken khat nelouva kachoi tho le, kaneh lou ding ahet phat in, kakong agakoidoh in, ama konga eineh khompi tan. Nop le da umlouva kaneh vang alutbut tapon, themkhat kanen, kakhut kaga kisop thengin, hol kisahna ning langkhat a katou le, kho ahung jin phat in Vaboi chapan anu ahin holin, Amu lou phat in ahung chuti kah jeng tan. Kavet le kavou jang anan. Api in akalhep vangin lhepbi theilouvin, akah lai bang chom dit louvin aumin. Aha lhep chen in aha kah cheh cheh tan. Chapang lunggel a chu anu hoilai ham khat na chia adalhah a gel jeh a, anun ahung lhep ding ngah ahin tin. Achuti kah jeng tan, koiman alhep jou bi ahitapon. Ken jong kavet jou lou phat in kagachen kalhep pom di kagot le, itiha eimu khah lou ahivang, eihin sangin ahung nom vang lah in. Mi chu jan in lhema nom louva kei eihin san jeng chu alungdong lheh jeng uvin. Anu toh kana kivop thei lhon jeh a, anu mel a eimu hinte tin kagel in. Polang dunga kagapom doh lele tan ahile, chomkhat jouvin kapomna a kon chun lungmong tah in ahung imu den tan. Kimboi ahung in, Mang, ken pom inge, nakhop ding ahitai tin, kagapeh le ahung kap pan kit tan. Hiche chu ken jong kale pom kit in, chomkhat jou lupna lupsah ding tia kaga lupsah le ahung khang in, aka toh eihin koi chah kheh jeng in, ken jong api koma apona ding pon kathum le akiphah leh jeng in. Ken jong akhoh ahi e, eingai pouva ahile, kiphat lam hih un. Amun thei ding phot le keini kisin lhon tange, nanghon bol thei dang dang joh bol tauvin tin, kapon lenkhom bolna langa kagatopi tan. Akhohna lut lut in ajun eihin che den kit in, adapna ka in kasunga kithing doh tan. Jan jong asot thim tan, kei jong kaleng akham phat in kagachen lupna imutsah ding kati kit le, kati chung toh ahung kikhen kang le, chubang imu nom lai chu ahung khang lei lei jin, lungdon man in kapu khova tan. Ajun la eiche khum khum a lamin, kahul man pon kho ahung vah lhah lhah in, apin cha donsah ding tile anom in api toh aga kisin tan. Vailangin Vahboi lungdamsa koidoh ding ahi phat in, alung asin khum masang uvin achaina din Vahboi chu kagaven. Kinung mu kit lou ding ahi phat in kanuh gui ahung pengdoh in, chomkhat hitia kadin lai chun aloinu kakoma ahung in, U Mang, hung o, thil khat kasei nom e, atin. Kagache le, kaloinu Vahboi in hospital kaum uva chu damdoh dia kitahsan lou phat in, ka room a ka diary chu Mamang neina pehpeh teitei jin tin eihin pen apotdoh pai tan. Kin ho kichai jin, kanun kilhon tau hite tin eihung temin. Kimboi toh kahung kilhon ahin, ama achanga sol ding anom pon, nangho ana che tauvin tin kasol tan. Keini jong hung ding tia gari kingahna lang kajot lhon le, achapan aka toh eihin gal akop kit in, apan ahung pomdoh le anom pon, aha kap val phat in, kapom in alhep toh thon nehthei kagachoh peh in, alungmong thim phat in dalhah ding kati le eichuti chin tan. Chomkhat jouvin apin ahung lhem in, Bong ahung e, gave hite tile, anom in apotdoh kah lhon in keini jong kahung lhon tan ahi. Naosen in jun iche dan chu hui lah a akium pet in akija pon. Gari sung ahung hi phat in ahung namdoh tan, Kimboi in, Mang, jun ning anam e ahin tin, ken jong janlhah a nao kapohna a chu ajun eiche dan nam ahi kati le, ipi tina naban na chuti ngai ham, ken jong kaseidoh lou vang kalungdong ahi, sei le chun jingkah a chu nakisohpeh dinga tin ahin sei. Anu toh kana kihavop val lhon a, anu mel a eimu hinte tia kagel ahi. Khoh e, hoiya che ding bon kihil louva, le kamo a atha ahitai, Kimboi in che chu, chujong hida ponte tin nilhah khu jin ding konin kanatohna lhon a kagari kakoi lhon in kagache pa lhon in. Ken jong Kimboi kakipah e, neihethem jeh in, kei jeh a genthei nahung thoh lo tan. In langa nanu le napa lunghan ding jong katahsan e, tuni lah hung man tapon tin, ka-on nikhat le hung ham, ahilou le ajo le nahin call in sei tange kati le, Mang, kipa thu seina kham jong ahi hih e, loi le gol a eimi cheh kihi a, hahsat kihethem tua ikithoto lou le koin ahet ding ham. In lang ho chu jan hia ka call a kaseipeh ahitai atin. Avel in nalunggel them jeh in kakipah e, nang jong chen lang, in a noptah in kichol tan, nalal ding ahi tin ken jong kakoi tan, in kajon tan. Kalhun kakisuhtheng, bu ho kaneh chai uvin, imut ding tin kalut pai jin ka imut le, ka imut thei mong mong tapon. Kahung potdoh le kanu le kapa ana tou nalai lhon in, Kei jong ka gatouvin ka kihoulim lim u le ka nun, Mangboi, na lal lou ham, ka kichol jengin atin, ka lal thim jeh a ba matah a ka imut pan ahitan, ka imu thei hie, ka mit ka sin popo le Vahboi mel ka mu jie kati le, leiset adalhah tah vang a lhagao mong lou hinte, khatvei gache inlang, alhahna phaten ka lhadoh in, chijeh a chu na imut thei lou ahi atin. Ken jong achapa jong chun eingaidan eimu khah lou bon hilouva, kati le ka nun jong, na golnu mel a namu hinte atin. Ka nun jong ahin seibeh in Vahboi nu toh ka kihou le, nao anei masat a jong ana boi thim ahin. Doctor hon abana pana ima ti taponte ati jeh uva, cha nei be ding ana gel lhon le, hiti lo ahi. Anao nei ding kigotna operation kona, doctor hon anu le acha hoiche joh ka huhdohpeh diu ham tia ana doh u ahin, lunggel hahsat a anu joh nei huhdohpeh tauvin ana tiu ahin. Vangphat umtah ania ima tilou damsel lhon, sun langa Vahboi chu hung halal a, iti aboipi vang uva ana huhdoh jou lou ahitai atin. Amani jong imu din ache lhon ta. Kei jong ka imutna lang ka jonin hitia kigel toh imut theilou ka thona lamin, jingkah a nidan 4 lang ana hita. Vahboi loinun diary eipeh chu kan geldoh in, ka potdoh in ka gari sung ka gavet le ana umin, ka hin choi ka lupna chunga kingai pumin diary chu sim din ka ga hondoh le, class 10 ka sim lhonna Teachers' Day nia ka lim kilah lhon ho chu ana tah in, a diary sunga chun hitin ana kijih tan ahi. Mamang toh ka neo lhon a pat a hung kihe kivop jing kahi lhonin, ka gol ngaitah nu le pa bana ka lunggel ngapna le kipa lhaset thu seina ka nei jin ken lah kingai mama jeng. Class 12 ka hin chai lhon lang lhonin, ama jong pasal hinan alunggel ahung kikhelin, eiha kivoppi nom ji tapon. Ken lah loi le pai a kivop sanga ka dongma, ka ji dingin kana ngaisah lheh in, sei ding kati le numei lunglhom kahi jeh in kana sei ngam pon. Aman ahin sei ding ham tia ka gel vang asei deh pon, ka genthei in akibe jingin, ama toh umkhom phat le lungnop mo mel put ding ka nop lou jeh in, ka maisu ana hedoh thei deh pon. Ajo le loi le gol hin akivop ho boi khante tin ama a ka nei ka lunggel jouse ka chontup chah khen, ka immang ji tan. Ama koma ka um phat le ka mongin nop ka sah ji jeh in, ka lungset jal in ka ki-engsah jin, abang le ka dai jin, homtho jeh in lunghan kana chan jin. Ama gel a vang kho eisah ji lheh inte, ken vang ka lunggel ahetdoh na lou ding, eihetthem joh cheh na dia kana bol ji ahin. Aman eina hethem jo talouvin loi le gol kideina mai mai bangin ana gel jo jin. Kei dia ka lunggel henante tia ka gel ho jouse le ka kinepna ho abonin akem lo ji tai. Graduate ka sim hon din mun khat na kaikhom ding kati le anom tapon. Aumchan dan chu ka vet le eithei da kei jeh a jalen thei lou. Vacha abom sunga kihen kibahsah dan a aum tan. Ken ka kivoppi jeh a nungah adei angai um a, ken ka kivoppi jeh a ajol nom lou hinte tin kana ha sei ngam tapon ahi. Hiti chun BA jong achom chom a ka hin sim lhon tan, kei jong ka che tapan tan. Ama jong louvin anop mo lheh jin ka mong jou pon. College kei jong ngah doh ding ka gel tan. Hitia kai louva um a aman eihin hedoh le kei din jachat hi khante tia ka gel jeh in, ama toh ka kivop ji lai loi le gol ima ding ti ji lou. Ka bolmo pen ka thasetna pen loi le gol thah kisip ahung ngai tan. Hitia ka hung che che le loi le gol kivoppi ding ka hin nei tan. Lunggel jong anom nom in jangkhai chom in ka kihe in, ka college kaikhompi hon lungsetna thu ahin lal jiuvin. Mamang dia pana koima noppi lou ding tia ka gel ji vang ajo le, ka gel bang aman gel kha hile chule, aman ipi tia eigel ka het nom jeh in, eihin jol ho khat kana noppi in. Kana kitepna hon bangin Mamang koma ka che a, dongma ka nei tai, na hung ding e, i kitepna banga chu, ka tin. Ka lunggel a chu eihin doh a, itobang mi ham, nang jong na lungset hinam, tia ahin sei le, ama ka ngaina ho chu numei hijongleng seidoh jeng tange tia ka gel ahi. Aman apha e tin ahung kigong doh in, kipah tah dan a asei phat in, seibe ding ka he tahih in, kadongmapa kimupi dia kache lhon chu kei dia ahahsa pen hitan tin. Chuti chan a na kikivop ma kaum chan dan a kalungnop lou, kada dan chu ahet ding ham tia kagel vang, imacha kiti himhim ageldoh pon ahet lou ahi jengin. Ken jong eigel khalou ehethem lou mong mong hinte, kalunggel hoi tin kagel tan. Chutia dongma kanei apat in, in a kagache ji jongle phat masa a toh abang ji tapon. Kagol ji le chomkhat jou jong kihoupi man ji louvin akoidoh ji tan. Enla kihoupi henlang ilunggel neokhat beh kiseidoh le ti ahi jin. Ti jong chu ahithei tapon. Agenthei a kei le kei kahitan, hitia kalunggel genthei tah a kaum laiyin, kadongmapan eihin khan phat in ama kakol a kasei, kakap lha jeng tan. Kakapna pen chu kadongmapan eikhen chu kakap e ahipon, ajeh pei a ama gakol a kap jeng ding chu ahithei lou jeh a, phat kijen pet cha tia ama jah a kachuti kap jeng, aman la kapohnat mong mong dan in agel in. Ahung din kakou tan, ahung phat le, kangaina ho hi seidoh jeng tange tia kagel. Ama mel kamu phat in kasei ding jouse sei ngam louvin jachatna le kiphatlamnan kadim in. Ajole kei gel bang gel da kha le, kei dia kajumna bep loi le gol hina joh mang khante tin seidoh louvin kaum tan. Phat ana chal in college jong kan chai lhon tan, ken jong graduation day ni le kitem intin, ahung le sei tange tin kagel kit tan. Katep le ahung nom vang le in, anikho nin mi tampi um ahi jin, ilunglen jep inte tin program kichai jin, akoma kagache in kalhun le, numei lunglhom lungneo chu akom kanei lut sei ding helou man in, nahung kakipah e, kana mo tilou katan ahi. Ginchat louvin nilhah khat, Mamang in ahin call in, kaga le le imadang jong sei louvin, thaini le gampam a lekha aban sim ve ding kapot ding te ati kajah a chun, kigin lou hel, het lou pet tah a, van hung kithin lhah call aphet a, king kabang jeng in ka phone chu bang jang aham kitia kana gel chu. Chuni chun phone dop jouna ding tha jong kanei tapon. Kangoi den in chomkhat kalupna chunga kakigel in ipi tile achedoh ding thu kajah a chu jai tha nem leu kahi ham tia kagel chomkhat jouvin akoma kagache. Ken jong ama ngoh a kilhasetna ding lampi umlou kalungset dan ahin, ahin hetdoh thei le tin, nachedoh ding jong neihetsah apoi, ken loi le gol a kagel vangin, nangin chutia neina gel lou dan ahi tin lhaset khum le, kei lungnop mo ding adeilou jeh dan in aseijin. Kahung kinem man in, kagel a chu seibe henlang eilungsetna thu seidoh jeng le, naobanga lunglai kap jong ol tante tia kana gel ahin. Kinepna hi eima tahsa dinga in loupi tah kisa ahi ti chu, insang chima ahung chim kit phat in, kalung ahung le handoh kit in. Kalungnop mo ding nadeilou le, ibola tua neihetsah ham, neihetsah louva nache jeng le iti ham tin, inlang kahin jot le, eihin juijin. Eihin jui chu hetlou kah in kinepna chu ana um man in, kahin lungset jeh a ahi, ahin ti ding ham tin, vacha note api an hol a achea, kam kagei uva anga banga ache toh agel a kakop hinlah, aman kei gel bang agel lou jeh in, kei le kei genthei kipeh be kahi lo jin, kei din pohgih kihol be na joh ana hi jo ji ta. Aman le eihepha louvin, ken kahiti ngai jeng tin kei le kei jong kakideimo leudoh in, hiti ho kagel gelna lamin jan jong choldam thei louvin kaum le, jing bu a la hung kon phat in kathoudoh in, itobang kakilunghansah a houlou amel mu talou ding tia kagel kakitepna dan jong kakisep vang, dan kisem chu eima le eima palkeh dip ama kisem ahi ti bangin, gamdang che tale kimel muna um talou ding min iman igel hih jongle, kei le kei kahung kilai lah a lut kit tan. Kagache in a kona hin lhahdoh a hung kile pai ding tia kagel ahin, itih kah a gari sunga kalut a katou ham jong kakihet man pon. Lampi lah kajon pa pet uvin jong ima kalungin aumpon. Mamang toh angai banga hoilai ham khat gapha ding park ham khat a che ding banga kagel in. Tutin ama gampam a ache ding kei agathah ding kache kah in kigeldoh phat in, kalungsung chu Meghalaya Cherrapunji gojoh jingin jingna bangin akap min ahul thei tapon. Ama lang veleng kitim jou louva kakalhah jeng di kakihen in, kamaisun kipa mel putah ama lhahdoh di kal ngah lal bangin kipah tah danin kamai kalhei selsah in, window lang chu amun agama ho mukha lou bangin kaveve tan. Kahung kile lang uvin kangai jeh chun lungmit in kakoma atou danin kagel jin. Alhun phat in eihin call jin tin, WhatsApp, Facebook hoa kihou jing nante tia kagel jin, ka phone jong silent a koi louva, in call le ana kihe kha hih hih le tin, bazar a mejonu te aki-otho bang uvin kabol in, kigingsa uma kanga jing chu call ahung sun chu company te le kala le loi le gol insung mite ngah ahi jin. Hapta khat lang ache tan, ama la hin call mong mong talou, Facebook jong message jong eihin thot kha le tin kalut jing tan. Chuti talouvin Facebook jong aki deactivate tan. WhatsApp jong amang kit tapon, kei dia kinepna jouse chu twi hung lenna eilhoh mang peh abang tan. Aman aumna langa nungah hoitah phatah kimua noptah a hinkho aman ahitai. Ei numei secha kon ipi di eitia eidei ding ham tin, kaponan min eidei lou jeh ahi tia kagel vang kalung anom thei pon. Hiti ho kagelna lamin kanitin hinkho mandan jong atong khan. Hitia lhakhat lhani tia achala ama kona ima thu kajah lou phat in kalung anom mong mong jou tapon, jachatna jouse peilhan. A in uva kache in anu koma a number kagathum le eihin pen. Kei jong kahung doh lampia kinom sot louva ka call le switch off akiti tan. Aboi lekha asim jeh a off a akoi mong hinte tin kagel in, jan langa ka call kit vang angai ngai ahi kit tan ahi. Niseh a tabanga lhakhat lang kahin call vang ka call doh jou tapon, ken jong anun eijou bol hinte, eidei lou jeh a kihou lhon da le tia agel jeh a mo number khat eipeh hinte tin kagel in, kagathah che kit in kadoh le a phone number eihin pen, kavet le number lah kibang kit. Call detail kavet lhani masang langa ahin call na chu bou ahin. Anun boi ipi thu ham, ipi ti ham, Mamang hi apotdoh a pat eihin call kha be pouve atin, anun jong atah asei e kahetan. Ima seilouvin kahung kile. Aki-call le aki-call doh jou lou jeh in message kathot jin, ijat ham khat kathot doh jouvin, ni ham bou a deliver in, ahivangin ama kon reply ahin le bol pon. Ken jong kakigel in, min hibang loma eidei louva ken kahiti ngeiya pul kadou kidomo helin kaum ho hi adih poi tin ama min nadi tin, ken jong dongma kahin nei tan ahile kadongma pan kichen ding ahin hasei tan. Anopna meimei a kakingaipi nahi ti dila aman eingaina le eikhohsahna ho jal chun ima kasei nom pon. Alangkhat a aman kichen ding thu ahin sei le, Mamang kangaina athah abeh in, maha hung thah natdoh abang kit tan. Ama ngai nga a, hiti jong kei gel bang agel lou jeh in tahsan tah a, ama dia pan ding jong ahi thei tapon. Kana noppi tan, anunga kagel le kakisih lheh jengin. Seisa chu la hithei tapon, hiti thei talou. Phat le nikho ahung che chen, ima jouse ahung kichai jin. Akin pen ding bou kivat ahitan. Chukah chun Mamang kihoudoh thei henlang, vaigei nung hita jongle jachatna jouse peilhah a, hetsah ding tin kagel in, ama kihoupina thei ding lampi kahol vangin, twikhanglen a nga khat bouseh akihol toh, thakhat ahin. Min eihoupi nomlou le, ahoupina ding lampi aumpon, lunggel ngahna anu kom kagache kit tan, Mamang in nahin call khah le, kakin nei ding thu eina seipeh teitei inlang, akimana lekha sim aboi lou ding le, hungdoh teitei hen tin eina seipeh in tin kasei jin, kahung kile tan. Ken la hapta khat bou vat a, hungdoh ding ham tia kanga kakinepna vang ahung tapon. Kin nia jong lung kipah lou tah in kaumin, program jong akeh lang achedoh tan. Koima thusei lasah jong jalou khop in mipi touna lang kave jing tan ahile, Mamang ahung lut kamun, ama kagalmu chun, kum chu jat kagenthei, ama ngai hinkho kamanna jouse kasumil gam tan. Amel kamu a pat chun phat kichai doh henlang, kamcheng beh in gakihoupi hen tin kangah lal tan. Phat hung kichai jin koima jong don louvin ama kom lang kajon in, akom kagalhun sei dia kilom sei ding kagot jouse eiki-im mangpi abang tan. Lungdon manin, kana sei ngai jingsa nahung ham, nahung kakipah e tin kasei jou. Lim kilahpi dia ama nop le da umlouvin hetjing nadin tin lim ni ham kakilahpin adang kakilah kah uvin ana che tan. Phat ana chal chal in Mamang jong ale che tapoi ti kajan. Keng nei kahi tah vang kalung among chom lheh in, langkhat a kagel ji teng min eidei lou jeh a kona gamlat ding adei jeh a, hitichan gampam a um ahin, ji kanei doh phat na bou in a um ahile, kei hi pum dei a eidei lou ahi, ana hi jeh a kimusah ding jong kajachan. Phat ana chen, ken jong laigilga chapa khat kanei a pat ama jenga kaboi ji le, kana heimil dom tan, kah lah kaum mong teng kageldoh ji le, kathoh them thei ji nahi in, phat che dungjui jin, nao kahin vop kit tan, ken jong kathoh lal lheh jengin, chat jong kachat na vah thei ji pon. Kahin nei kon lang hin, kahung hanat in, kathoh lal phat le, ipi ti ham mamang, kalhang ngai ji lheh jengin, leiset chunga hung thah pen kit ding henlang mamang dia agol, hitalou aji le angai pen in hung kipeng le kanom jin. Sangmol a khensa tuibon, atui dung khat in alongkhom iding hilang hinglai, lengkhom eini longkhom mo ihi. Deilai chan hita jongle hen, palbang kavei lung kalen hi. Tongkam dang sanpi thei hilou, hema bangin anai kalunga, nuhlai kabang thei ji poi tia Vahboi in a diary asut kasim chu, lonlhi thonggo banga longlha jong thehhul man louvin, kasangkhol jouse ana nom lha tan. Kachuti kisih vang phat chesa ho lah kou kithei ahi tapon. Ken ama kangaina ho chu a diary kasimdoh a kon chun te thei ahipon. Houpi louva kana um vang, ama kinepna nei puma kakol ding ana nga chu kapona lheh jengin, jahcha louvin ana sei jeng leng aman jong chubang genthei athoh lou ding. Pasal kahi vang pasal hina din kalhing jou poi. Kei jong kagelna lama chubang natna kum thum lang athoh ahin, kei le kei kaki-oimo val jengin apet a chu kithi le kanom lheh jengin Vahboi dia agol ti thei akihetpi din jong kalhing jou poi tin kaumchan chu kakikidah lheh jengin, chutia mitlhi long puma kaum a kakitim chu katahsan adoulal val hintin, kaluchang ahung nan, kakho ahung sehdoh in, ken jong kathi le thi tange, akilom mo poi tin, lou jong ne louvin kamo umin, diary kalukhop noiya kakikoi in kakijam le, kana imu lhan, kahung khahdoh le Kimboi kakoma ana touvin, tuni ibola office nahung lou, chujat vei nahin kikol a tin, nidan kagahdoh le, nidan li val ahitan tin, kei jong kathodoh a kamai ho kaga kiphet chomkhat jouva, kahung lut le Kimboi in diary ana sim man dan hintin, Mang, min chubang nangai, nalungset ibola kihetmosah hita chu, nana suhgim ham tin eihin doh chu, adonbut ji dan kahe tapon, sei jongleng atahsan lou ding kagelin. Kim, ken jong ama gel banga kana gel, kana lungset ahin. Ken kana lungsetna le kangaina ho sanga ama a sangjo thu ahin. Ibailo ding ham, kana bolkhelna ho kahinkho lhum kei a, thua apuldou ding kahitai. Kahinkho hiti dilam ana heleng khatvei beh, kalungsetna kangailutna thu ho hi ana sei intin, hileng, eikhulsin jongle lunglai dam nante tia kasei chu kamitlhin eina donbut manin, Kimboi in jong Mang, nakihethem to lou jeh lhon joh ahi, koima nathemmo lhon poi. Khat in khat kipana din nadei nagel khoh lhon jeh a hichan chu soh ahi. Ipi hile kei jong che tange, mo a office nahung lou jeh a, ipi nati ham tia kahung vet ahi tin ache tan. Ajingin kei jong Vahboi te kho langa kaga chen, akivuina sai chunga katouvin phat chesa ho geldoh pumin Vahboi kana bolkhel in, kana gimsah val e, kei jeh a nathohna jouse tunin tongdon thei hita hih jongle chun, lhaolha beh in hung lang inlang, nangaidamna neihin hetsah in tia kasei chai le, huilhi nem hiu chan khatvei ahung nungin, ken jong Vahboi khulsin dam noiya kona jong, hinglal keima nalaigil ga banga neigel a, neihin khetsah ham, leiset chunga thah pen kit jongleng nang banga eingailu um taponte. Hung peng jongleng nangtoh kihe jing ding chan jong kalhing jou hih e tin, Vahboi lhan chunga katou nilhum den jing tan. Ama jaolouna second khat leiset hinkho man be ding jong kangam tapon. Hinkho lhing joulou, umlai vei kabah jing ding ahitan. Kagel hai thei tapon. Kahung thim phat in lang kahin jonin, kei jong kahung kile tan ahi. Hitichun, Lal ngamlou i ki friendship jeh in kiti thusim chu akichai tai. Ei ngai ho jouse chunga kipa thu kahin sei je. Thusim dang dang jong na ngah jing u hite. Lal ngamlou i ki friendship jeh in, seita a nem na hung suh ta, hung leng na hin lungset ho toh te, ting mun a nei pui vang ni, ka thin ka lung in thup jou lou ni, thim thu ahi lel te. Mi nang dia lungset a chan teng um dan hahsa kasa. O phat ngai um ngai lunglai a nang bei nei ga lelpi ta. Lel ngamlou i ki friendship jeh in, seita a nem na hung suh ta, hung leng na hin lungset ho toh te, ting mun a nei pui vang ni, ka thin ka lung in thup jou lou ni, thim thu ahi lel te. Pai ding la sa ne ding la song i hinkho man da. Jan mang be a hung lang lou ham go in ka hin ngai a. Lel ngamlou i ki friendship jeh in, seita a nem na hung suh ta, hung leng na hin lungset ho toh te, ting mun a nei pui vang ni, ka thin ka lung in thup jou lou ni, thim thu ahi lel te.